Територія, яку хочуть приєднати до Національного природного парку Меотида, знаходиться між ділянками, які вже входять до складу парку. Вона має їх об'єднати. Тут ніколи не було сільськогосподарських полів, і тому збереглися 15 видів червонокнижних рослин. Вот, допустим, Анакамптис кариофора. Он относится к семейству орхидных. Растение с очень сложным, с очень длительным циклом развития, с очень сложной биологией, которому тяжело выживать в антропогенно измененном пространстве. Также здесь популяция шпажника черепичатого. Это дикий гладиолус, до 2 миллионов штук, цветущих особей гладиолуса. И это не имеет аналогов в Украине. Серед тутешніх рослин астрагал дніпровський, солодка гола, цибуля регеля та 5 видів ковили. Глава Милекинского сельского совета вообще предложил на этой территории сделать сафари-парк. Здесь мы планируем только копытных животных, те, которые присущи непосредственно данной местности. Частина території, де ростуть червонокнижні рослини, розорана чи у приватній власності. Часть территории приватизирована. Вот здесь уже установлено радиокадастром колышек, и территория по периметру продискована. Вот мы здесь рядом же мы можем увидеть, цветут орхидеи. Изначально мы хотели присоединить 1300 гектаров. Територію, яку приєднають до Національного природного парку, зменшили, бо розорені землі не можуть увійти до парку. Їх межі наразі уточнюють. То, что на сегодняшний день практически это все земля государственной властности. Исключили те земельные участки, на которые уже находятся собственники, имеют частную собственность. И эти земли относятся к землям сельхозназначения. Там они сейчас обрабатываются. У разі рішення на користь парку на цій ділянці на території Мелекинської сільської ради буде заборонено орати землю, полювати та розводити вогонь. Наразі 2000 га Національного природного парку Меотида знаходяться на окупованій території. Неукраїнський парк займає понад 4000 гектарів. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко. Події.